Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw kabu gara ai Christmas shata rai u ga law. Ya aten kaw na 2023 ning December 24 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, IELTS jawng hta GED program hpe hpaw sharin sa wa na shiga hte, Namdu ginra hpe Myen byeng gumshem dap ni nbungli hte wa gap gasat nga ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Sinpraw ginwang ginjaw Mai Jang Yang muklum kata hpaw sharin nga ai IELTS jawng Institute of Liberal Arts and Science jawng hta General Education Development GED program hpe hpaw sharin sa wa na lam IELTS jawng komiti ni shana wa ai kaw na chye lu ai. IELTS jawng hta lai wa sai shaning hta gaw IED Intensive English Program, Dip.E Diploma in English Program hte Dip.LA Diploma in Liberal Arts Program ni hpe sharin ya ai rai tim, dai ning 2024 January shata kaw nna gaw GED program hpe hpaw sharin sa wa na lam mung chye lu ai. Ya na zawn GED program hpe hpaw sharin sa wa ai gaw, KIO shanglawt ginra na jawng ma ni maigan de laika hpaji sharin jawng bai matut lu na matu madung yaw shada let hpaw sharin sa wa ai re lam, IELTS jawng up sara num kaba Zuhkung Sau Wang ya na zawn tsun ai. Yaw shada lam gaw sama ni ndai KIO ndai shanglawt ginra de na tsang shi awng ai jawng ma ni maigan de jawng matut lung na matu gaw yaw shada lam kaba dai rai sai. Ndai GED program hta sharin sa wa na ginhpan ni gaw, Mathematics, Science, Social Study hte Reasoning Lecture ginhpan ni hpe sharin sa wa na re lam, sara num matut tsun ai kaw na chye lu ai. Sammung Namdu ginra hpe Myen hpyen gumshem dap kawn, December 23 ya shana hkying 11 kaw na hkying 12 daram du hkra, nbungli hte bawm 50 jan lang wa gap gasat ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni hku na Namdu ginra hpe shani shana nbungli hte bawm wa gap gasat nga ai majaw, ginra nga mung shawa ni mare kata n gwi nga ai hte hpyen yen hkawm taw nga ai re lam mung na chye lu ai. Mare kata hta gaw ya aten kadai mung n nga ai daram rai sai hte, nta sin na matu wa ngan la nkau sha nga taw ai lam, shana aten myi hprap wan pyi n gwi shachyi ai madang rai taw na, wan chyi ai shara de Myen hpyen gumshem dap kawn, laknak gap bang ai majaw, grai hkrit tsang nga ma ai lam chye lu ai. Ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Namdu ginra hpe madung masat tawn bai gap gasat nga nna, lai wa sai shani hkan mung, Namhkam, Muse, Tamungnye ginra ni de masat tawn gap gasat lai wa sai re. Hpyen majan ni a majaw mung shawa law law ya aten hpyen yen tsinyam hkrum nga nna, hpyen yen mung shawa law law ya aten karum kahtau ni mung ra kadawn nga ai lam na chye lu ai. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.